No nii, tere kõigile ja nii nagu Eve juba alguses ütles, kui te chatti natukene ette poolgate, et toimekat õppeaasta lõppu, et tegelikult ega selline kevadine aeg nüüd veebiseminaride jaoks kõige parem aeg ei ole, sest et väljas on ju valge ja Tallinnas küll päikest ei paista suhteliselt selline pilves on, aga väga soe ja mõnus ilm. Nii et väga raske on kusagil toas istuda ja mingisugust veebiseminaari kuulata. Aga kuna Mihkel on siin olemas ja teeb selles salvestuse, siis äkki hiljem mõnel külmal sügis või talvepäeval saab seda siis üle vaadata. Aga teemaks jällegi siis koolielu töövahendite juhendid, seekord siis aprillikuus, mis on lisandunud selline traditsiooniline teema ja ma arvan, et kindlasti enamik siin teist on mõnel sellisel veebiseminaril käinud, kus nendest asjadest räägitakse. Aga juttu siis sellistest portaalist nagu koolielu, igakord ikkagi sissejuhatuseks näitan selle ära ja töövahendite all on siis erinevad juhendid. Need juhendid on eesti keelsed ja igas kuus lisandub siis sinna mõjus juhendi juurde. Ja seekord siis, et saatsin need teemad enne välja ka, ma kujutan ette, et võibolla kõik on mingisuguse oma spetsiaalse vahendi pärast siia. Ja esimene koma-koma, selle kohta küll üks eesti keele õpetaja ütles, kas see on tõesti midagi sellist, mis võimaldab komasid panna. Ja mõtlesin, et ei, et tegemist on kahjuks animatsioonide tegemise äppiga. Koma-koma ja skip siis kaks nutivahenditele mõeldud rakendust ja kolm järgmist on siis mängude, harjutuste, ja siis sõnakaartide tegemiseks, aga vaatame kõiki natukene lähemalt ja katsetame. Kõigepealt nüüd esimene töövahend koma-koma, mis on siis tegelikult rakendus iPadile, iPhoneile ja võimaldab teha animatsiooni. Ma tean, et väga paljud teevad animatsioone, aga minu küsimus teile on, et mis on teie jaoks teie lemmik animatsioonide tegemise vahend või kui te peaksite neid tegema, et põhikooli riiklikus õppekavas on näiteks sisse kirjutatud, et õpilastega tuleb teha animatsioone ja tegelikult animatsioonid on selline tore asi, et need õpilastele väga meeldivad ja kuigi tihti võetakse, et see animatsioon on ainult üks selline, noh, nii sama ütleme siis mingisuguse multika tegemine, siis tegelikult on võimalik teha animatsioone ükskõik millest. Ja animatsioonid annavad võimaluse siis mingisugust infot tegelikult kiiremini edasi anda. Noh, aala näiteks ma pean õpetama, kuidas torti teha ja selle asemel, et filmida seda tund aega ja siis pärast kerida seda filmi, ma võin need etappe lihtsalt pildistada ja siis hiljem nendest fotodest kokku panna sellise animatsiooni. Nii et ma hoian tegelikult ühe animatsiooniga väga palju aega kokku. Nii küsisin teilt küsimuse, et missuguseid animatsioonide loomise rakendusi või programme te varem olete kasutanud ja missugused teie lemmikud on. Ja sellepärast, et kõik need keskkonnad, millest täna juttu tuleb, nendel on mingisugused analoogid olemas. Ja koolielus samamoodi, et vaatan kohe, missugused koolielus meil on, sest et kui me räägime nüüd iPadi rakendustest, siis koolielus oli esimene rakendus iMotion HD, mis võimaldas teha animatsioone. Aga ma tean, et päris paljud teevad animatsioone ka niimoodi, et nad fotokoga pildistavad ja siis panevad need pildid arvutisse ja siis näiteks Monkey Jamiga pannakse see asi kokku. Või on mul täna siin kuulajad, kes animatsioonidega ei olegi varem kunagi tegelenud. Ma panin selle iMotion HD juhendi ka, sest selle puhul on tegemist ka päris hea animatsioonide tegemise vahendiga. Aha, ja ABC Animate ka just koolis katsetasime ja sobib just väiksematele õpilastele, aga ta on siis väga mõnus selline veebipõhine ja tema üks väike häda oli see, et temaga ei saa nagu tuleb see animatsioon korraga valmis teha, et ei saa niimoodi, et ma lihtsalt pärast jätkan, aga väga tore asju saab teha, ma panen koolielu linki ka, et kus see juhend on olemas.
Nii, et siis Liia vähemalt ütles, et temal on kogemus olemas. Väga hea. Aga nüüd see koma-koma. Üldiselt nüüd näiteks Gustav Adolfi gümnaasiumis juhtus, et kui mina selle rakenduse iPadidesse panin, siis sellest ka üks suur lemmik sai. Ja kuna eelmine kord, kui ma oma iPadi ekraani jagasin, siis jooksis kogu see veebiseminar meil kokku, siis see kord ma iPadi ekraani jagama ei hakka, vaid ma panin siia mõned lõikepildid, mis näitavad siis ära, mis siis toimub. Et see keskmine pilt on nüüd tegelikult see, mis siis ette tuleb, kui ma selle rakenduse lahti teen. Siin keskel on siis näha foto, noh ütleme, või see kaamera pilt, mida ma parasjagu näen, no minul on siin näha põranda peal on lihtsalt üks punane paste ja üks must. Ja kui ma tahan hakata pildistama, siis ma pean lihtsalt klõpsema selle punase nupu peale ja ta hakkab ükshaaval kaadreid tegema. Ja mina võin hakka neid asju siin liigutama või ükskõik, mida ma siis parasjagu siin teha tahan. Ja kui ma tahan seda pärast vaadata, siis ma klõpsan rohelisele nupule. Ja siin tegelikult on kohe siis näha kõik need sellised, et mitu kaadrit ma olen teinud ja siin on noh, ütleme siis selline info selle kohta olemas. Aga siin on ka mõned siis lisaasjad, et lisaasjad on siis siin üleval on selline väike mutrivõti ja mutrivõtme peal klõpsates saan ma määrata, et kui kiiresti need kaadrid pärast vahetuma hakkavad. Et see on ka nüüd üks asi, et tihti tehakse animatsioon võib-olla alguses liiga kiire ja siis kui talle peale rääkida, siis on hiljem probleem, et, no, et natukene kiire sai. Siin saab seda siis määrata. Samuti on siin ka võimalus siis seda pilti niimoodi pöörata ühtepidi ja pöörata teistpidi. Ja siis kasutada sellist suurepärast asja nagu onion skin, sibula koor. Ma isegi ei tea, mis ta ametlikult, mis nimetus tal eesti keeles on, aga mõte on siis selles, et kui ma midagi pildistan, siis järgmise kaadri puhul näidatakse mulle eelmist pilti sellise kile ja kiina seal peal, nii et ma näen, et kui palju ma midagi liigutan, et, no, et see nagu aitab väga hästi seda animatsiooni hästi korralikult teha. Ja siis selle lihtsal rakendusel on tegelikult ka timelapse tegemise võimalus. Ja timelapse pildid on siis need, mis teevad pilte ise. Et no näiteks ma tahan teha tänavast pilte, kuidas seal liiklus kogu aeg vahetub ja autod sõidavad, siis ma panen siin mitme sekundi või minuti või mitme siis selle intervalli paika ja siis panen siis iPadi paika ja siis ta hakkab mul ise pildistama ja mina ei pea siis sellele punasele nupule vajutama. See on ka nagu hea võimalus teatud asjade tegemiseks. Aga kui ma ise neid asju nihutan, siis on muidugi parem, kui ma noh, ütleme, ei pane seda timelapse võimalust peale. Ja siin paremal pool on siis väike selline kolm joonekes, kui ma sinna peale klõpsan, siis ma jõuan sinna, et kus on siis kõik need minu noh, ütleme, need animatsioonid, mis siia on salvestatud. Ja siit ma saan ka ära määrata siis selle, et mida ma sellega teha tahan, et kas ma tahan siis mängida seda, kas ma tahan siin uuesti siis see resume, et võtan ta uuesti lahti ja siin midagi teen, kas ma tahan ta pealkirja muuta või siis näiteks, et kas ma tahan teda salvestada oma kaamera alla. See on nagu nutiseadmetel või ütleme iPadi puhul üks hästi oluline asi, et kui ma saan ta oma kaamera alla, siis näiteks ma saan ta pärast ka iPadist kätte, ma võin mõne teise rakendusega panna need klipid kokku ja saan siis teha siis sellise päris filmi. Ja ma saan siis seda siis ka kustutada. Nii et, no, et tõsiselt lihtne rakendus, sobib kõigile, absoluutselt kõik saavad hakkama ja praegusel hetkel ma võiks öelda, et mis puudutab siis iPadide animatsioonide tegemist, siis on see minu üks lemmik rakendusi ka. Ja koolielus on selle kohta juhen. Ja nüüd, kus selline kevad on tulemas või juba tegelikult ju käes, siis enamasti need õppimised saavad ju ka kõik õpitud, siis sellisteks kordamisteks ja kõigeks selleks on animatsioonide tegemine väga, väga hea ja vajalik asi. Õpilastele meeldib, võtab piisavalt aega, saab igasugust kunsti ja igasuguseid toredad asja teha, nii et tõsiselt soovitan. Nii, on teil selle koma-koma kohta äkki küsimusi tekinud või kas keegi juba jõudis selle oma iPadi äkki alla laadida ja proovida ja katsetada?
Et kui need nutiseadmed olemas on, siis kindlasti proovige. Nii, vaatan, et vist praegu küsimusi ei ole. Te peate ikka aktiivselt küsima ja reageerima. Muidu mul on tunne, teate, mul on selline imelik tunne, et ma istun oma kodus ja räägin ise endaga, eks ole. Nii et siis see chat on minu elupäästi, et siit ma siis näen, et kas keegi on kuulemas ja mõtlemas. Nii, aga ma lähen siit praegu edasi ja võtan ühe teise rakenduse, et kui see... aitäh, Aimi! Just, Heiki, paraku see eelmine rakendus on ainult siis iPadidele, iOS operatsioonisüsteemile, aga tegelikult on ka Androidile olemas selliseid rakendusi, mis võimaldavad animatsioone teha. Et koolielus praegu ühtegi juhendit ei ole, aga mul on täiesti mõned rakendused oma nutitelefonis olemas, millele võiks juhendi teha, et mis töötavad ja mida saab kasutada. Aga järgmine rakendus on nüüd nii, et ta on nii iOS-ile kui Androidile tehtud. See tähendab, et see on nüüd selline rakendus, mis võimaldab teha päris palju. Ja ma tean inimesi, kelle jaoks on see ka hästi oluline rakendus. Selle nimi on Sketch, siis loonud või siis selle juhendi autor on Kristi Raht ja koolielus on see ka ilusti üleval. Nii ma vaatan, sa Mihkel pani lingi, nii siis ma ei hakka panema. Ja mida siin siis teha saab? Siin on võimalik siis teha selliseid asju, et ma võtan mingisuguse kas valmis foto või ma teen foto või ma võtan PDF-i või ma võtan mingi kaardi või alustan täiesti tühjalt lehelt või siis võtan veebist midagi ja ma saan sellele fotole lisada siis igasuguseid asju. Ma saan lisada näiteks nooli, kus ma näitan, et siin asub see või teine asja. Siis on terve hulgi kasuguseid kujundeid. Ma saan trükkida teksti, ma saan vaba käega joonistada, kirjutada sinna juurde ja lõigata midagi sealt välja. Et ütleme, põhimõtteliselt selline hästi lihtne pildile peale joonistamise vahend, aga näiteks, mis on siin veel üks selline tore asi, et siin on selline hajutamise võimalus. Näiteks, kui mu pildi peale sattus keegi, kes võibolla ei peaks seal olema või kelle nägu ma täid näidata ei tohiks, siis ma võin näiteks näo ära hajutada, et ka selline võimalus on olemas. Ja ütleme selliseid ütleme joonistamise ja piltide töötlemise rakendusi on ju päris palju, aga Sketch oma lihtsuses ja selles on päris paljud ära võlunud. Nii, aga küsimus jälle teile, et kas te kasutate äkki mingisuguseid nutirakendusi, mis võimaldavad midagi sarnast teha? Et kas siis piltidele peale teksti lisada või siis joonistada? Et äkki tuleb siin mõni leid veel. Nii, ja Kaja kirjutab, et tema juba sai selle koma iPadi ja proovis. Kas kõik töötas või jooksis midagi kinni ka? Nii ja see väga hea. Ja see Kristi Rahmu juhend selle Sketchi kohta on siis tehtud selline, mida saab välja ka printida, et tema ei ole teinud videojuhendit, vaid tema on teinud siis sellise tekstilise juhendi. Ja jällegi sobib siis igaks olukorraks ja teha saab sellega päris palju. Nii, tundub, et neid nutirakenduste suur pännid meil ei ole täna kohal, et siin praegu teil küsimusi on tekkinud vähe. Aga Sketchi puhul jah, soovitan ka, võite oma nutiseadmetesse alla tõmmata ja vaadata, kas tulevad asjad välja. Nüüd aga edasi üks eestlaste üks lemmik vahend, learning apps. No kes on kasutanud learning appsi? Ma arvan, et siit peaks praegu tulema mina, eks ole. Jah, no võt palju, eks ole. No kes ei ole, Aimi õigesti küsid. Ja Aimi on tegelikult loonud hästi palju juhendeid ja Aimi on tegelikult üks learning appsi maaletooja. Aga muide, tegelikult tundub, et terves maailmas ei olegi nii väga popi keskkonnaga tegemist. Et kui ma käisin Soomes paar kuud tagasi, siis seal ei olnud learning appsist mitte keegi mitte midagi kuulnud. Mõtlesin, kuidas on võimalik, et nagu selline super keskkond ja mitte midagi ei teata. Ja mul on tunne, et kui me räägime koolieluportaalist, siis tegelikult learning appsile on kõige rohkem juhendeid.
ja need juhendid on seal all olemas, nii et kui te vaatate, siis seal on nii Aimi tehtud kui ka Mari Tõnissoni tehtud, aga no, kolm soomlast tehtud. No võt, juu ma sattusin nendesse koolidesse, kus siis parasjagu neid ei olnud. Aga Tuuli Koitjärv on siis teinud nüüd veel kaks juhendit ja tegelikult muide ma võin teile öelda, et ka maikuuses lisandub veel kaks juhendit, sest ta just saatis mulle nüüd päev või kaks tagasi, saatis veel kaks tükki ütlesel, no, et ma paneks sinna juurde. Et nimelt seal on hästi palju erinevaid selliseid võimalusi ja erinevaid testide tüüpe. Nii, hea kommentaari sellele, et kae kooli esindaja sõnul on see diplomite edasi arendamist ei toimuvat, kui palju sellest uskuda. Nii, no võt, samas jah, et ega kõigi nende keskkondade puhul on ju selline lugu, et ega me ei tea, kaua nad kestavad. Et kaua nad jäävad, aga mis näiteks learning appsi puhul mulle meeldis, et kui me isegi räägime, et seda enam eraldi ei arendata, siis tegelikult, kui ma võtan nüüd mingisuguse oma appi lahti, ma nüüd jagasin teiega oma desktopi, nii, ohoo, ta on mind juba välja lisanud, ma enne logisin kõik ilusti sisse, et oleks kõik korras. Et kui ma võtan siit mõne appi lahti, siis tegelikult on mul ju võimalik, võtan siit Hitsa appi lahti, siis oli võimalik siin all seda ka alla laadida mõne sisupaketis. Et näete, siin on olemas võimalik teda skormi tõmmata ja iBook autorisse, nii et kui keegi teeb ise näiteks iPadile mingisuguseid raamatuid, siis näete, need on ka veel. Ja siin on veel mingi arendaja selline võimalus ka, nii et tegelikult on võimalik need oma testid siit kätte ka saada, isegi kui seda enam edasi ei arendata. Ja Heiki juba küsib etteruttavalt, et mis asi see kogumik siis on. Ja võt, ma ei tea, kui paljud teist kogumike on kasutanud. Aimi, võib-olla sina oled kasutanud. Et tegelikult kogumik on see, kuhu ma saan mingisugused sarnased harjutused siis kokku koondada. Et kui ma nüüd võtan näiteks, lähen niimoodi, et lõpsan, et loo uus app, tahan siis uut appi hakata looma, nii nagu need on, siis siin on selline asi, siin all vahendite all nagu appide kogumik. Ja kui ma nüüd selle lahti teen, nii, siis mul siin on mõned näited ka, mida ma võin vaadata ja klõpsan loo appide kogumik, siis ma saan tegelikult teha nagu sellise põhimõtteliselt nagu kausta, et kus mul on olemas mingi teatud teemadega appid sees, et noh, ma ei tea, otsime praegu näiteks loomad, panen pealkirjaks loomad ja noh, siia võin ka juhise, noh, näiteks, et mängin need mängud läbi. Ja ma ei pea siin kasutama ainult enda loodud äppe, vaid ma võin ka neid otsida. Et saan siis siit otsida äppi, nii kas minu loodud või otsi kataloogist, search, noh, paneme siia vaatama, mis tuleb loomade kohta mõni. Ma arvan, et Eesti õpetajad on, no nii näete, erinevad koduloomad, eks ole. Ma võin kõigepealt siis selle läbi mängida. Vaadata, et kas see mulle sobib, kas ta on õige ja kas minu lapsed sellest aru saavad ja nii edasi. No nii, siin on lausa ristsõna tehtud. Tuleb looma pilt ja siis ma saan midagi edasi teha. Nii, selge. See järelikult sobib. Nii, ma panen nüüd selle akna siit kinni ja panen siis kasuta. Ja niimoodi ma saan neid panna siia pidevalt juurde, siis lisa järgmine element, valin jälle appi, otsin jälle näiteks sealt samast, mis teised on teinud, no paneme veel loomad ja ma saan nad nagu koondada kokku, et no, et sellise mugava kaustana ja tegelikult, kui te vaatasite, siis iga see mäng, nii, no siin on sõna ainsuses või mitmuses, no see nüüd päris see ei olnud, aga lihtsalt, et näidata, et see on võimalik, siis ma panin sellega ja ma saan ka siia igale poole siis panna pealkirjad, et see oli näiteks ainsus ja mitmus, see on siin näiteks ristsõna, et ma saan selle kõik ära nimetada ja siis ma saan valida ka mingisuguse
taustapildi, kui ma tahan. Et mul on siin antakse kohe näiteks Flickri otsing. Paneme siia no, animals. Tuleb mul kindlasti loom nii, et igasuguseid tuli. No ma võtan selle lõvisid praegu. Nii, kasuta. Et kuna Flickr võimaldab otsida siis selliseid pilte, mis on Creative Commonsi litsentsiga, ma saan neid kasutada, siis ma sealt valisin. No ja siis ma saan ka panna tagasi seda, et olid tubli. Teen näiteks õpilastele kevadeks need kogumiku ära või korjan näiteks need rakendused kokku, nii nagu te kirjutasite, et õpilased ka teevad, siis ma saan seda teha. Nii ja nüüd panen lõpetaja näite eelvaadet. No nii, ja näete, nüüd mul on kõik minu ülesanded, mul on siin küll praegu ainult kaks tükki, aga mul võiks neid siin palju rohkem olla ja siis mul on selline tore kogumik. Nii. No nii, loen teie chati praegu, et just, et see on mõnes mõttes nagu kaust. Nii, ja Eve tunneb nüüd muret, et learning apps läheb kinni. Teate, ma ei usu, et asjad nii kiiresti kinni lähevad. Et kui panna neid Padleti peale, siis tegelikult Padleti peale te panete neid ju linkiga. Ja ega nad siis, kui see learning apps ise ära kaoks, siis kaoksid ka need harjutused ära. Ja no selles mõttes, no, see on nagu asja pluss ja asja miinus. Ma arvan, et teil on endal ka elus juba päris mitu kõvaketast või arvutit, mis on jäänud selle tõttu, on jäänud tühjaks või et te olete mõnest asjast ilma jäänud, sest et mälupulk on ära kadunud või arvuti kõvaketas on lennanud. Nii et no, et see on see praegune probleem, selle digiasjade probleem ja ka muud asjade puhul samamoodi, nii et võibolla jälle see on siis lihtsalt üks aeg, et millal te neid kasutate ja siis järgmine kord tuleb juba midagi muud ja uvitavamat. Nii, kui palju uskuda? No mina ütlen seda, et mida rohkem mingit keskkonda kasutatakse, seda vähem šansse on, et see kinni pannakse. Ma ei usu, et YouTube kinni pannakse või ma ei usu, et SlideShare kinni pannakse. Learning appsil ka seda kasutatakse nii palju, et sellel ei ole mõtet, et alati võivad tulla mingid tasulised versioonid või midagi sellist juurde, aga no see on ka praegu puhtalt, no, et me ei tea sellest midagi, et mina sellist kuulutu kuulnud ka ei ole. Nii, aga siis oli veel üks võimalus, mida tuuli siis õpetada, see on siis märkmete ja äppide lisamine videole ja helile. Ja näide on siin ma seda nüüd praktiliselt läbi tegema ei hakka, aga et ma võtan mingisuguse video, ja ma saan põhimõtteliselt teha nagu sellise ümberpööratud klassiruumi versiooni. See tähendab, et ma saan võtta video, siis määrata ära, et mingisuguse minuti pealt on siin paus näiteks ja selle pausi juures ta peab lahendama ära mingisuguse teise harjutuse või on pandud siia näiteks mingisugune kontrollküsimus, mille ta võib kas vihikusse kirjutada või lihtsalt mõelda selle üle ja siis ta saab seda videot edasi vaadata. Nii et ma saan nagu selle video niimoodi mõnes mõttes ära tükeldada teemade järgi, eriti kui on näiteks tegemist mingisuguse sellise, no ma ei tea, inglise keele grammatikaga või mingi loodusloo filmiga. Et siis ma saan siia panna juurde selliseid aktiviseerivaid asju. Ja ma mõtlen, et need, kes plaanivad nüüd see kevad näiteks seda ümberpööratud klassiruumi katsetada, siis võite ja te olete learning appsi fännid, siis võite ka seal seda asja proovida. Et ma ise sellisel viisil kasutanud ei ole, aga ma ei teagi, kas mõni on proovinud seda sellist videole appide lisamise võimalust või ei ole see olnud piisavalt selline atraktiivne praegu. Et mina ei teanudki tegelikult, et selline võimalus learning appsil on, et seal on tõesti niivõrd palju neid võimalusi, mida teha, aga et see võimalus on, seda mina ei teadnud. Nii et soovitan proovida. Nii, aga nii nagu ütlesin, et tegelikult learning appsi juurde ma nähtavasti pöördun veel juuni alguses tagasi, sest Tuuli saatis veel mõne juhendi. Nii, ja Aimi ütleb, et tema on videole ülesandeid lisanud küll, nii et noh, näete, et, noh, et sellised võibolla natuke avastamata võimalused. Nii, aga vaatame edasi ja järgmise keskkonna juhendi autor on ka Tuuli Koitjärv
Ja see oli nüüd minu jaoks täiesti uus keskkond. Selle nimi on siis EdukaPlay. Ma ei tea, kui paljud on sellega kokku puutunud. Aimi, äkki oled proovinud või kasutanud. Ja see on nüüd selles mõttes selline huvitav keskkond, et on tegelikult nagu algselt vist hispaania keeles, aga no seal saab inglise keele ka panna. Ja seal on niimoodi, et kui ma mingisugust harjutust teen, siis ma saan teha niimoodi, et see harjutus on tasuta konto alt on see harjutus siis kõigile nähtav. Ja ma proovisin siin nüüd erinevaid asju, et Tuuli on teinud nüüd sellele EdukaPlayle juhendi just selle viimase video kohta, aga selle video puhul on nüüd niimoodi, et minul see ei õnnestunud, et ta ütles parasjagu, et YouTubes on mingisugused asjad seal muutunud ja igat videot ta vastu võtta ei tahtnud, nii et ma usun, et see asja tehakse seal korda. Kas on ka see Androidile? Minu mõelest on see ainult veebipõhine, vähemalt mina ei leidnud või ma isegi ei otsinud, et kas on mingisuguseid rakendusi. Aga ta on siis ka selline, noh, mõnes mõttes nagu learning appsi moodi, et sama tüüpi harjutused. Ja mis oli veel huvi selles keskkonnas, et kui ma hakkasin tegema kontot, siis selleks, et tavaliselt on niimoodi, et te ju loote endale konto ja siis konto puhul on see, et teile saadetakse meile, siis te klõpsate selle linki peal ja siis te aktiveerite selle konto. Aga siin oli niimoodi, et ma lõin konto ja siis paluti, et mina saadaksin oma meili aadressilt meili siis sellele aadressile, mis mulle anti, nii et nagu toimus see asi natuke tagurpidi. Aga ta läks väga kiiresti, nii et noh, et probleem ei olnud. Ja ma näitan teile ka seda. Logisin sisse, siin on küll üsna palju reklaami, aga kuna on näha, et ta kasutab siin HTML5, siis tegelikult peaks olema täiesti võimalik siis kasutada seda ka nutiseadmete peal. Ja praegu nüüd vaikimisi on ta mulle nüüd siin hispaania keeles, aga ma valin siis selle inglise keelse varianti. Ja näitan, kuidas siin ühe harjutuse tegemine käib. Et kui ma nüüd võtan selle new activity, uue tegevuse, siis kõigepealt ma pean valima, et mis tüüpi tegevust ma tahan teha. Et ma saan teha mõistatust, ma saan teha lünkharjutust, ma saan teha ristsõna, siis dialoogi, ma saan teha etteütlust. Ja võt ma näitangi teile etteütlust, sellepärast, et etteütlus on selline asi, et ma ei tea, kas te kasutate mingisuguseid keskkondi selleks, et teha õpilastele etteütluseid, kus nad saavad harjutada. Et ma tulen kohe Big Blue Buttonisse tagasi korra, et vaadata, et kas kellelgi on mõni hea soovitus etteütluste harjutamiseks ja etteütluste tegemiseks, kus oleks niimoodi, et on siis tekst loetud ja siis õpilane peab kirjutama seda, mida ta kuuleb. Et võib-olla on minul midagi kahe silma vahel jäänud, ma ingliskeeles olen küll selliseid keskkondi kasutanud, aga et eesti keeles annaks seda teha, et õpilane saab kodus ise harjutada. Aha, Eesti Keele Instituudi kõnesüntesaatorit ja kuidas toimus? Kas seal siis, seal sai niimoodi teha, et õpilane sai siis kirjutada ka? No jah, paraku see kõne tuvastuse, see on kõik veel eesti keeles, on ta ju algusjärgus. Nii et aga siis etteütlus, siis on olemas ka selline segiaetud tähed ja segiaetud laused. Siis on selline tüüpiline siis sobitusharjutus, siis on selline sõnarägastik või siis kus ma otsin neid nagu seda tüüpi ristsõna, kus mul on tähed ja ma otsin sealt sõnu. Siis ma saan teha sellist tavalist kuisi või viktoriini, interaktiivset kaarti, seda ma ka ei jõudnud proovida, esitlust ja võt siis videot. Video kuis selle kohta oli siis Tuuli juhend. Aga ma võtan praegu just selle dictationi, kuna see tundus mulle selline kõige põneva. Siis see language, mis siin on vaikimisi Spanish, tasuks mul ära muuta. Et põhjus on siis selles, et kui ma jätan hispaania keele, siis mu juhised on ka kõik hispaania keelsed. Nii ja paneme siis, et näiteks etteütlus esimesele klassile. Nii ja kirjeldus ka, no mõned laused. Praegu siin ei hakka pikalt kirjutama. Nii ja siis siin all ma pean ära määrama siis selle,
millele, mis aines see on parasjagu. Nii, no ma panen language. Ja siis ma pean ka ära määrama, kui vanadele õpilastele, et näete, siin muutuvad kohe, siis need näod muutuvad selliseks suuremaks. No ma tegin esimesele klassile, siis on umbes 7-aastased. Ja kui ma selle olen kõik ära määranud, siis ma klõpsan nupule next. Nii, ja nüüd on mul siis selline huvitav asi siin, et siin paremale poole tekis selline, nagu ma ei teagi, spidomeetri märk, et praegu mul tegelikult on siin 0 tehtud. Et midagi veel valmis ei ole ja see mulle siis näitab kaugele ma olen jõudnud. Ja siin on siis näidatud kohe üleval ka need preemiumi võimalused, võt need, mis on siis tasu eest, et praegu on ta mul siis avalik kõigile, aga kui ma tahan, et ta oleks privaatne, siis ma pean maksma, aga no maksma ma ei hakka. Ja siis sama lugu on siis selle, no et kui palju siis seda mängida saavad ja nii edasi ja vaatame nüüd siit alt, võt, see põnev pool algab siin allpool, et siin on veel siis nüüd erineb siis jälle selline üldine info, et no et kas näiteks suur ja väike täht on oluline ja kõik sellised asjad ja kas ma annan mingisuguse ajalimiidi peale või ei anna ja kui pikk on siis see aeg erineva selle audio lõikude vahel ja kuidas ta siis seda parandab. Nii, aga proovime midagi teha, siis on näha, kuidas tööle hakkab. Et kõigepealt ma pean siis tegema teksti. Nii, ja võtame siis, ma panen siia näiteks teksti ja kirjutame siis elas kord üks koer. Nii, kirjutasin teksti. Ja nüüd pean lisama audio ja klõpsan ka siia siis selle äädmärgi peale. Ja nüüd mul on niimoodi, et mul võivad need audio lõikud juba valmis olla või ma klõpsan nukule või kood. Nii, ja nüüd tema mulle ütleb muidugi, et tema ei toeta seda tüüpi salvestamist. No, ma pidin praegu vahetama ära oma brauseri, sellepärast, et Big Blue Button jälle keeldus Chrome'i mul jagamast. Aga äkki ma saan näidata teile seda, aga ma saan kruumista lahti teha. Te näete minu ekraani praegu, nii et vaatame sealt. Et siin on igal brauseril oma ääraad. Nii, ma tulen vahepeal, vaatan, kas siin on teile äkki tekinud mõned küsimused. Nii. Seal saab salvestada lausete kaupa selge. Nii sellel ajal, kui mina siin uuesti sisse login, jõuate teie juba kindlasti endal konto ära teha, et ka proovida. Nii. Kordamise mõttes käime siis kiiresti uuesti üle. Võtsin ette ütluse, määrasin ära, et ta on inglise keeles. Tahtsin teile näidata just, et kuidas see asi kõik toimib. Nii, aga nüüd ma valin siit suhteliselt kiiresti praegu ära. Aha, no võt, siin ta hakkab juba riidlema, et vähemalt kirjeldus peab vähemalt sisaldama 5 sümbolit, et muide ta on ja selles mõttes ta muide jälgib, et kas ma neid välja kõiki täitan, et ma ei saa niimoodi lihtsalt üle hüpata. Nii, ma ei mäletagi, kuidas see lugu mu siis algas, elas kord üks koer. Koer, nii. Ja nüüd ma siis selle sama lause proovin vaatama, kas nüüd õnnestub. Me lisame audio ja kui ma valin kood, luban. Nii, nüüd võib muidugi tekida probleem neil selle Big Blue Buttoniga vaatame. Elas kord üks koer. Nii, ja siis klõpsan upload ja see laetakse mul üles. Nii. Nüüd ma saan siin veel lauseid juurde panna. Elas kord üks koer. Nii, ta elas ühes külas. Ma teen kaks lauset.
et need audiod, mis ma tahan, et ta eraldi loeb, et, no, et laused ma panen siin praegu lihtsalt eraldi ridadele, aga ma lisan nüüd siia veel ühe audio, siis et nad tuleks eraldi. Ta elas ühes külas. Nii. Ja nüüd ta tegelikult siin kõrval näitab mul seda asja ja näete kogu aeg see siin tõuseb, et juba on mul 22 ja nüüd ma saan siin on ka see preview vaade, et ma saan siis vaadata, kuidas see asi välja näeb. Nii, panen start. Nii, siit ülevalt on mul aeg näha, siis ma klõpsan start. Elas kord üks koer. Nii. Nüüd paneme siit next. Ta elab ühes külas. Nii. Nüüd ma võin uuesti. Ta elab ühes külas. Ma võin selle üle kuulata. Ja nüüd siin kõige all on siis selline märk nagu check. Ja nüüd ta näitab mulle. Ta näitab mulle, mis on siis see originaal siin, mida mina kirjutasin ja nüüd ta näitab mulle, kus ma siis eksisin. Et ta näitab, et ma panin siin korda asemel, panin siis tugevat tee ja nii edasi. Nii et, no, et selles mõttes täitsa tore asi, et ma ei olnud enne näinud. Ja siit ma saan ka määrata seda, et kas ta näitab nüüd seda parandust või kas ta näitab seda originaali, et ma saan niimoodi vaadata nagu mulle siis mugavam. Nii, ja kui ma tahaksin ta nüüd avaldada, siis peaksin ma lisama siia vähemalt kolm märksõna, kolm tägi. Enne ta seda teha ei luba, nii et siia pean siis panema, et olenevad, mida ma siis tegin. Aga no ma, kuna ma praegu siin nüüd tõesti väga väikse asja tegin, siis ma tulen korra tagasi. Nii. Kuidas laps pääseb ligi, kas peab sisse logima? Nii, viga, aga üks. Ja no vea ma tegingi meelega, nagu te aru saite. Nii, aga vaatame nüüd siis see minu Mai Eduka Play, et mis ma siin, ma olen neid proove siis siin juba nagu näete teinud mitu tükki, siis siin on erinevad võimalused, ma saan teda siis downloadida, alla laadida flashina, HTML-ina ei saa, see on preemius, ma saan teha koopia või kustutada. Nii, aga kui ma nüüd selle lahti teen, võt, see on nüüd hea küsimus, et näete, jagamise koht on siis siin, et ma saan siit võtta linki, nii, et ma uvitan, mis ette ütlus see mulle, see oli mul ka mingi kahe lausega. No näete, mul on kohe loomad on siin olnud. Ma nüüd annan teile selle linki, et te saaksite proovida, kas te saate ise teha seda etteütlust läbi. Ja on ka võimalus siis panna see MD-d kood. Nii, vaatame, vaadake, kas teil tuleb lahti, kas te saate teha. Et ta annab jah need vajalikud koodid kohe ära, kui ma avaldan, aga kuna mina ei avaldanud, siis seda, mis ma nüüd siin katsetasin, siis selle tõttu seda näha ei olnud. Aga võite vaadata, kas see, ta vist ei tohiks teil isegi sisse logimist nõuda, et seal peaks olema niimoodi, et saate ilma sisse logimata siit täita. Või tahab, et te logite sisse. Võt selle poole pealt ma ei proovinud järele, aga nüüd võite teada anda, et kuna tuuli, aha, väga hea, nii liia. Ja kas sa said ette ütluse viie või kuidas läks? Et oli mugav teha. No nüüd te hakkasite kõik harjutama, jah. Jah, just. Ma nõuan ka liiga palju teid, eks ole. Aga noh, et minu meelest, et kuigi sellel keskkonnal tundub, et on olemas sellised hästi palju kõiksugu reklaamikesi ja kõike muid asju, siis siin on jälle teatud harjutuse tüüpe, mida jälle koolis oleks vaja. Ja noh, see on ju ka altklassides on näiteks hästi palju seda, et noh, et
et palun nüüd kirjuta ja kuula ja miks mitte ka põhikoolis need keerulisemad sõnad, et noh, et õpetaja teeb etteütlust, aga kes need tänapäeva lapsevanemad ju enam neid etteütluseid teha ei viitsi, et noh, et siis on võimalik kasutada sellisel viisil. Ja noh, nii nagu siin näha on, et tegelikult juhend on tehtud siin ainult ühe harjutuse peal, aga kellel nagu huvi tekib, võib ju läbi katsetada ka kõik need teised, et ma proovisin ka teha seda lühkteksti asja. Ja siis see jälle, see töötas samamoodi. No nii, nüüd tuleb välja, et ikkagi tuleb lõpuks sisse logimine, et alguses proovida lubab ja siis taab, et ma teen konto. Ja. No see muidugi väga tore ei ole, et, no, et õpilased peavad igale poole kontosid tegema. Siin huvitav on jälle muidugi, et kas ta sellist asja mul lubaks, et ma teen ühe konto klassile ja siis nad võivad kõik selle kontoga sisse logida, sest ega ta ju tulemusi ei salvesta. Nii, Mihkel ütleb, et sai selle kinni panna, et seal on kindlasti ja see probleem ka, et ega ta sunnib teid kontot tegema, sest nemad tahavad ju oma kasutajad juurde saada. Nii, aga teistel vist ei nõudnud, jah? Ma saan seda ise ka proovida, sest ma saan välja logida ja siis panna selle sama linki, mis ma teile saaksin. Enas kord üks kass. Kassil oli tass. Kassis oli piir, lööga jooksis piir. Oi, ma olen täiesti luuletuse kirjutanud. Nii. Ma kirjutasin ära, vaatame, kuidas mul läks. Minul praegu sisse logimist ei nõudnud. Ja ütleb, et valesti mul ka midagi ei läinud, et kõik aha, siin ta ütleb, et aga ma võin panna näiteks maybe later. Ja siis ta näitab mulle selle ära küll. Ja siin on veel top 10 tulemust ja kõik muud asjad ka, nii et tundub, et tegemist on päris mängulise keskkonnaga. Nii. Aha, siin ma juba kuulen, et kes sai kolme peaga tehtud väga hea, et siis saate harjutada edasi. Nii, aga on selle, võt ma küll rääkisin Tuuliga, ütlesin, et äkki ta tuleks täna ise ka siia ja räägiks sellest keskkonnast lähemalt, aga Tuuli ütles, et kahjuks on tal õhtu juba kinni, et ta ei saanud tulla rääkima. Et selles mõttes ongi nii, et olukord, et kui te minu käest igasuguseid küsimusi selle keskkonna kohta küsite, siis me peame koos otsima, sest et mina olen seda ainult paar õhtud katsetanud. Nii, aga kuidas teil tunne oli, et kas tahaksite seda ise teha või õpilastega teha, et kas tasub uurimist ja proovimist? Sest no, et sellise areneva keskkonnaga kindlasti tegu. Ja erinevate võimaluste, no, need erinevad võimalused, mis on, et, no, et ma ei tea, mis seal kaardiga veel saab teha ja nii edasi, nii et ja kindlasti tasub uurimist. No nii, väga hea. Nii et üks uus vahend ka, sest sellega te tuttavad ei olnud. Nii, ja tänane viimane vahend puudutab siis sõnade õppimist ja mitte ainult sõnade õppimist, vaid igasuguste mõistete õppimist. Ja selle keskkonna nimi on Study Blue ja Study Blue autor on Kristi Rahv ja on olemas siis sellel keskkonnal nii selline veebipõhine keskkond, kus ma saan seda teha ja siis on olemas rakendused nii iPadile kui ka Androididele, nii et kõike seda saab proovida. Aga enne veel, kui ma sellest Study Plus natukene räägin, siis ma küsin, et kas keegi teist kasutab äkki mingisugust muud sellist sõnade või mõistete õppimise keskkonda. Et neid on tegelikult päris palju. Ja kui ma siit koolielust vaatan, ka siis siin koolielus on, ja
lausa mitu sellist keskkonda. Ma panen teile kohe siin selle, mis on minu isiklik lemmik. Ja no võt Quizlet, nii. No võt panen praegu selle linki sellele juhendile ka. Et Quizlet on tõesti selline vist Eestis kõige populaarsem. Ja siis ma tean, et on teatud õpetajad, kellele meeldib hoopis selline keskkond, nagu seda on Spellik. Nii, ma vaatan, kas see veel töötab. Ja ma panen teile selle linki ka, sest et, no, et hea on teada neid mitmeid ja erinevaid. Ja Learning Appsis ka ikka just seal ka. Nii, aga tegelikult nüüd see on üks asi, mida tuleb õpilastele näidata ükskõik, kui vanad või noored nad ei ole. Ja kui me just õpetame kas mingisuguseid võõrkeeli või siis noh, minu pärast kas või bioloogias mingisuguseid taimi või ajaloos aasta arve või ükskõik mida, siis sellised asjad tulevad kasuks. Nad võimaldavad nagu koondada erinevaid asju ja nad võimaldavad ka teha siis selliseid asju, et kas siis jälgida, kuidas õpilastel läheb või õpetada neid õppima. Ja minu enda kogemus on selline, et mina olen igakord, kui ma olen siis inglise keelt õpetanud, ma olen mõne sellise keskkonna ette võtnud ja tulemus on olnud see, et paari aasta pärast mõni õpilane kasutab seda ikka. Kas siis ma ei tea vene keele või prantsuse keele õppimiseks, nii et ta sobib õpilastele. Ja peale selle siis tekib selline, noh, ütleme, selline sõnavara, mis on kogu aeg õpilasel olemas või nende mõistete kogumik ja ta saab neid kogu aeg vaadata ja üle korrata ja nii edasi. Nii et, no, mina nõuan, et minu õpilastel on Quizleti app oleks kindlasti telefonis olemas. Nii, aga vaatame seda Study Blue'd. Seda Study Blue'd ma ka ühel aastal katsetasin. Ma olen siia praegu nüüd sisse loginud. Ja siin on siis kohe näha, et siin, kui ma sisse login, siis ma saan või konto teen õpetajana, siis on siin ka olemas kool. Ja mul on siin olemas ka näiteks siis üks klass, kellega ma seda katsetasin. Ja siis on erinevad kaardid siin. Ja ta näitab ka seda, mida ma viimati siis õppisin ja mida ma siis tegin. Et praegu on mul siin 2013 aastal tehtud ja siis viimati siin ma kordasin sellist asja, et ma ei kasutanud teda nüüd sõnakaartidena, vaid ma kasutasin siis hoopis sellisel viisil, et korrata mingisugust, no inglise keele grammatikat, mida ma näiteks tahan, et nad siin viienda klassi lõpuks oskaksid. Nii, aga proovime ise siis ühed kaardid teha. Ma klõpsan lihtsalt make cards, tee kaardid. Ja nüüd on siis niimoodi, et kõigepealt ma siis kirjutan siia üles siis selle sõna, mida ta peaks siis õppima hakkama. Nii. No. Paneme näiteks, nüüd teeme sõidukite kohta ka auto. Ja kui te vaatate veel, siis tegelikult te näete, et te saate siin kasutada ka siis selliseid vormistusasju, et saab panna bouldi ja allajoonide, saab teha loetelusid värve muuta ja ka indekseid kasutada. Ja siis on siin olemas ka selline, ütleme, matemaatiliste sümbolite lisamise võimalus, et noh, et see peaks just huvi pakkuma siis neile loodusainete õpetajatele, kes muidu on ägas, et miski ei võimalda. Siis samuti saab siia lisada audiot ja saab ka panna pildi, et noh, näiteks ma teen mingisuguse seene kogumiku või midagi. Nii, ja kui mul on siis see üks kaart tehtud, siis ma lihtsalt klõpsan lisa. Ja siis kirjutan siis järgmise, kus juures ta nüüd hakkab mul siit kõrval pakkuma, ta aimas ära, mille kohta ma teen, et ta natukene selles mõttes üritab mida aidata. Nii. Ma panen mõne veel. Nii, panen juba aadiga veel. Nii. Ja kui ma olen need kaardid siis ära klik teinud, siis saan klõpsata save ja siit ülevalt saan ma muuta siis nime ära, et ma panen siis praegu, et need olid siis sõidukid. Sõidukid ja save. Nii.
ja nüüd klõpsan siin done ja need kaardid on mul tehtud. Ja kuidas siis, tulen korra vaatama, mis teie seal teete, kas te siin küsite siin, aha, kõik kuulavad rahulikult, ma otsin, äkki tekisin küsimusi. Et kuidas siin siis see õppimine toimub, et üks variant on siis see, et mul on siis, ma lihtsalt pööran neid ringi, et flip cards, et see on selline kõige klassikalisem, et kes on õppinud neid sõnu sellisel viisil, et bussis on olnud lipikud käes, see teab, et nüüd vaatangi, et kõigepealt vaatan, aha, kas ma tean, mida see tähendab, nii auto, nii teadsin, siis panen nagu selle plussmärgi, nii buss, no näiteks ei teadnud. Märgin ära ja noh, niimoodi siis ma õpin kogu aeg ja siis vastavalt sellele siis need kaardid, et noh, et kui palju ma teadsin, ma näen siin pärast seda tulemust ka. Aga ma saan ka teha teistmoodi, et ma küsin hoopis noh, nii, et ma panen enne selle definitsiooni, et boat, nii boat, kas teadsin, teadsin, nii. Ja siis ta näitab mulle seda protsenti, kuidas mul siis läks, mitut ma siis õppisin ja kuidas see siis on. Ja siis ma saaksin siit teha siis sellist asja, et kas ma õpin uuesti või õpin ainult valesid või teen siis reseti sellele sellisele õppimisviisile. Siis ma saan siin teha selle quizzi. No see on ka nüüd, quizletis on samamoodi, et ma saan siin teha kohe testi ja siin on samamoodi, et ma saan teha nii, et kas mul on siis mitmik valik, siis kas õige või vale või siis ma kirjutan vastuse ja mitu küsimust on, nii et see sarnaneb päris palju quizletile, et siin ma pean lihtsalt valima, et kas plane on buss, see on vale, kas boat on auto, no ma tegin praegu nii lihtsalt sõnad, et siis ei ole nagu mingisugust probleemi, nii ja noh, siia ma pean siis trükkima vastuse, et noh, et paneme nüüd wait ja siis ta näitab mulle ära, kuidas mul siis läks, palju ma siis sain. Ja ma panen jälle ainult done ja siis mul tuleb jälle natukene siis statistikat, et kuidas see asi läks. Nii et noh, et seda ta jälgib päris ilusti. Ja siis see review sheet on siis selline, et siit ma siis saan lihtsalt neid kaarte vaadata, et noh, et selline kõige kiirem õppimiselis. Et noh, need on need siis sellised võimalused mul siin. Nii, aga kuidas teile see study blue tundus? Et mingil hetkel oli ta natukene rohkem arenenum kui Quizlet ja selle tõttu ma teda katsetasin, et siin oli see klasside loomise võimalus, mis Quizletis nüüd ka on ja pluss see progressi jälgimine, et kuidas kellelgi on läinud ja kõik see, et noh, et Quizlet on hästi palju järele tulnud ja pluss noh, kõik see piltide lisamine ja suuremate mahuliste siis selliste tekstide panemine. Ja tegelikult siia sai ka veel mingisuguseid faile panna ja kõike muud sellist. Nii et kui teil on selline idee, et te tahaksite vahetada mõnda sõnade õppimise keskkonda, siis tasub täitsa mõelda, et study blue tundub päris tore asi olevat. Tal on nüüd viimasel ajal siin mõned muudatused olnud seoses sellega, et teatud osa on tasuliseks läinud, aga noh, ikkagi ka praegu saab päris palju tasuta teha. Nii, aga loen siin teie mõtteid. Õpilastega jagamise kiirus oli. Õpilased said üldiselt kõik kätte, et see, kui ma siin ühel aastal neid tegin, siis nad said ka ise neid karte teha, et siin on näha, et juulia sõnad, et need on juulia tehtud siia. Nii et neid probleeme siin minul tookord küll eriti ei tekinud selle study blue'ga. Et ma isegi ei oska öelda, miks ma lõpuks Quizletile tagasi läksin. Et ma katsetasin seda, aga siis lõpuks kuna teised olid vist kõik Quizletis, siis ma läksin kõigaks juhuks sinna tagasi. Aga noh, proovida tasub ja vaadata tasub. Nii, aga on teil veel küsimusi? Et ega siin ongi, et need enamus keskkondi, eks ole, on vaja endal ära katsetada, siis on selge, kuidas asjad töötab. No nii, aga sellega me oleme tegelikult need selle
selle kuu vahendid üle käinud ja kuidas õpetaja õpilaste kohta infot sai. Siin on olemas, ma võtan selle startiklu korra lahti, et siin olid olemas, mul on nüüd see klass olemas, aga ma kardan, et selle tõttu, et siin on uuendused olnud, siis ma ei näe siin enam oma õpilasi, et millegi pärast on mul on tunne, et nad on välja visatud. Et siin oli minu mõelest samamoodi, et no proovime ma klassi, nii. Aha, siis ma saan panna klassile nime, näiteks nii. No siin tõeb on mul midagi näitada, siis ma saan ära määrata, kes on siis... Nii, jääd klass, kas ta nüüd huvitab. Aga juba, ma proovisin sama klassi teha, mis mul juba kunagi oli. Huvitav, et ma praegu ei taha nüüd jooksis lihtsalt natukene kinni. Ja ei õnnestu mul praegu see klassi tegemine. Siin on küll ka, et klasse siis selline huvirühm teha, et õpilased ise teevad, aga ma ei oska sellele praegu põhjust öelda, miks mul ei õnnestunud. Ja õpilastel vaba juurdepääs, no enamus on see, et ma pean ikkagi andma mingisuguse või noh, hea on, kui neil on mingi konto, aga ma proovin nüüd kohe, kas ma näen seda sama kaartiportsuga ilma, et ma oleks sisse loginud. Ma arvan, et küll, sest Quizletis ju... Aha, ikkagi pean sisse logima, muidu ei näe. Et Quizletis ma näen ju ka neid kaarte ilma, aga siin võib olema konto. Ja tegelikult, kui me võtame näiteks selle sama Quizleti, siis ma kasutan, eks ole, rakendust õpilastega, neil on nutitelefonis ja seal on ka nii, et neil on konto ja siis peavad nad sisse logima ja siis ilmuvad neile need sõnad, mis neile sinna on pandud. Nii et, no, et see on ka nagu üks asi, et neid natukene jälgid, et kui palju nad õpivad ja miks. Aga miks StudyBluest on minul need teised õpilased välja visatud, et sellele ma ei oska isegi praegu vastata, et küllab sellest, et see on juba paar aastat tagasi, millal ma kasutasin ja tihti nende keskkondade puhul on nii, et kui ma tükka aega pole kasutanud, siis nad peavad deaktiveerima minu konto, et sellised seadused. Nii, aga ühesõnaga, et StudyBlue puhul on vaja seda uurimist edasi teha, et saate ise veel katsetada ja proovida, kellel huvi tekkis. Ja näen, et kohe on nüüd ka kell 8, meie aeg on läbi saanud. Aitäh kõigile huvilistele, täna siin minuga viitsid kaasa mõelda ja põnevaid uusi vahendeid, et katsetage ja proovige. Ilusat kevadet, suve või ma veel ei soovi, sest meil on üks veebiseminar veel ees. Ja siis ma arvan, et praegu võib ka veel õue jalutama minna, pime veel ei ole. Aitäh teile ja ilusat õhtu!